Bonjour à tous, alors je vous présente ce petit ventilateur de poche que j'ai commandé. Voilà, il fait à peu près 13 cm comme ça. Il est possible de l'attacher où vous souhaitez, sur votre sac ou peu importe, sur votre trousseau, comme vous voulez, sur un jean. Hop. Il se recharge via un câble USB-C qui est inclus, sans embout. Et vous avez un simple bouton qui permet de choisir une des 3 vitesses. Donc vous avez la première, deuxième. Il est franchement, je suis agréablement surprise, il est très puissant. Il a une très bonne tenue, sa batterie tient bien, que ce soit pour la première, la deuxième ou la troisième vitesse. Il est possible de le charger aussi via son ordinateur, une batterie externe. Voilà. Il est super mignon. Il y a plusieurs couleurs. D'ailleurs, j'en ai commandé d'autres pour mes enfants. Et voilà. Vu le prix, franchement, il n'y a rien à dire. C'est un excellent rapport qualité-prix. Ça a l'air assez robuste. Vraiment super pratique, il n'y a rien à dire. Et il est mignon comme tout. Regardez. Bon, la boîte est comme ça. Par rapport à mon parfum, il est vraiment tout petit. I think this is absolutely brilliant. I bought 2 different types of neck fans off Amazon and they were nowhere near as powerful as this. It looks beautiful as well. It's very lightweight. You have different speed settings on here. You have the light one, which is setting 1. It just brings out like a cool light kind of air. Setting 2 is definitely a lot more powerful. And setting 3 is definitely very powerful. It feels like you are sitting in front of a fan. It produces a little bit of noise, but it's very, very cooling. I absolutely love this. I don't mind the noise, it doesn't bother me. It's only a quiet noise, it's not that loud. It's very easy to charge. There's the charging port. It comes with the charger as well. Perfect to go in my handbag. I've actually now bought 3 of these, 1 for me and 2 for my children. And we've been getting along with these far better than the neck fans. I think these are absolutely brilliant. You by my side will keep beating all